Nō reira, he wiki tēnei i kōkirihia te mana motuhake, i whakatairangatia te mana motuhake, engari i tino werohia hoki te mana motuhake. Ko tētahi kua āta noho ki te mātakitaki me te whakaputa kōrero ki tēnei kaupapa i tēnei wiki, ko Te Ānau Tuiono nō te Rōpū Kākāriki. I kōrero atu au ki a ia i mua tata ake nei, ā, ko taku pātai tuatahi ki a ia i pēnei nei, He aha ia i hono atu ai ki te hīkoi a ngā iwi o Manawatū i tēnei wiki hei whakahē i te whakatau a te Kaunihera ā-rohe kia kaua e whai tūru Māori? I puta atu au ki te hīkoi ki te ki te rohe o Te Manawatū. Nōku he tautoko, te tautoko o ngā marae 12 o te o te rohe whānui i i hīkoi ana ki ngā Tiriti o Aorangi ki Anacor Fielding, ā, mō te porotēhi ki ngā, ki ngā, ngā whakatau o te Kaunihera ā-Rohe o Te Manawatū, ā, kāre rātou i whakarite tētahi ara kia āhei te reo o te Māori, te reo o te mana whenua, o te tangata whenua mai te wāri Māori ki roto i ō rātou whakahaere o te ki roto rei, ki, ki tō rātou nei kaunihera. Nō reira, i haere, ko tōku nei he tautoko. Nā, ki tēnei kaupapa i āianei, he aha koe i puta tahi ai i te Whare Pāremata, i te taha o Rāwiri Waititi rāua ko Debbie Ngārewa Packer o te Rōpū Torangapū Māori? Ā, i puta ai ki runga i te wairua o te tautoko, ā, i puta ai ki runga i te wairua o te whanaungatanga, ā, i te me, ki roto i ngā wiki, ā, i, i, ko, ko ngā, ko ngā pātai i puta mai tērā kōkona o te whare, kāre ērā pātai i puta mai te ngākau māhaki ki tō tātou nei ao Māori. I puta anō ki runga i te, te, te hunga i takahia ki roto i ngā, ngā, ngā pōti, ngā tatauranga pōti i taua wā, nō reira ko Nahinara tērā. Ā, ā, mēnā, me, me, me te mea anō, kei te whāngai rātou tēnei me te kūare, me te mōhio mēnā kei te kaha, kaha tētahi te whāngai te kūare, kāre ro ka puta tēnei mai te kaikiri. Ka kite tērā āhuatanga ki te, ki te wai, ki te Waipounamu ki, ki, ā, i, i tēnei wiki nei. Ā, nō reira, i, i, i puta ai ki runga i te tautoko, i puta ai ki runga i te wairua o te whanaungatanga. He aha te take e mea nui nei te hāpai i te mana motuhake ki roto i Aotearoa nei ki ō whakaaro? Ā, ki, ki au nei, he oranga ki roto i te tino rangatiratanga, he oranga ki roto i te mana motuhake. Ā, ka, ko tērā te aranga me whai tātai, mēnā kei te whakatū tētahi ratonga hauora mana motuhake mō te Māori, tēnā pea kua, kua hiki te hauora o ō tātou whānau Māori, he oranga kei roto i tērā. Ā, ko ngā pātai e aro ana ki ngā āhuatanga o te ripōta o He Puapua, Kei te whakaaro ake au, tēnā pea, he rongoā, he, he oranga ki roto i taua ripōta. Mēnā ka hoatu tātou nā rawa, ā, me te mana whakahaere ki ngā rengarenga o nā hapū, o nā, nā hapori, nā iwi Māori, kei reira tētahi oranga, kāre he me he wetiweti weriweri mō te Pākehā. Ko te hunga i, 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 i whakatō, i whāngaihia te kūare nā tō rātou kore mōhio ki nā, nā oranga ki roto i nā rīpōta, pērā ki a He Puapua, pērā ki te rīpōta i, i, o Mātike Mai, ā, kāre rātou i, i pātaihia ēnei pātai ki roto i tēnei whare ki runga i te ngākau, ā, aroha ki tō tātou nei ao Māori. Nō reira, tērā te take i, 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 i wero, me wero, ā, ki te, ki taua hunga. E te rangatira, e te tuakana e mihi ana ki a koe, tēnā rawa atu koe i ō whakautu ki ēnei pātai a mātou a Te Karere i tēnei wā, nō reira anei te mihi nui ki a koe Te Ānau, tēnā rā koe.